No obstante e hecho cu ta aplaudi cu Minister di Finansa y Controloria General a presenta e cuenta anual 2013 hasta prome cu dia prome di september, un expresion di e funcionario di ARA no a cay den bon tera cerca lider di e fraccion di avp. Parlamentario Rene Herdé ta confia cu entidadnan independiente manera ARA mester mantene nan mes respet pa cu e funcionario di gobierno y Staten y no haci expresionnan politico cu por daña e relacion aki. Pero kiko eksaktamente e funshonario di área a bisa siman pasá ku ta kuadra ku e reakshon aki di e parlamentario? Lider di frakshon di avp ta kontentu ku e entrega na tempu di relato anual 2013 manera ku Kámara di Kontrol General i Minister di Finansa a hasi. Pa último 27 aña, promé ku e echo, no tabatin ya rekening ku konsekuente kontrol finansiero defisiente di Parlamento. P'esei a pusha pa yega n'e situashon aki. Pa den tur habrí, tur transparencia, manera democracia parlamentario ta rekerí cu nos por mustra pueblo con e placa a drenta, con el a worde gastá. Unda el a worde gastá di mas, unda el a worde gastá di menos. Claridad total. Y nos no a bisa nos ta warda pa hacié despues ora gobernacion di avp a caba. Nos a bisa nos propio gobernacion. Di nos mes nos ta pone pa prome bia den historia, despues di Staatsaparte, nos mes ta pone bou di e lup mas mas skerpi ku tin. Ku esaki kier señalá ku no ta skonde nada i komo Staten ta opserbá loke a aprobá pa gobièrnu gasta. Pero, den e presentashon di e kuenta anual, algu a bai fo'i sla pa herdei. Djabièrnè, sinembargo, un miembro di Algemene Rekenkamer, Controlaria General, a hasi algun ekspreshon ku no ta kuadra ku su funshon, ku su responsabilidat i e relashon entre Controlaria General i Parlamento. Promé ku e señalá e ekspreshonnan di Contraloria General ku a molostié, e parlamentario ta kòrda nos riba e ròl di ara komo entidat independiente. Controleria General meskos ku otro instansianan manera Raad van Advies, manera Korte di Hustisia, manera Ministerio Públiko ta instansianan independiente. Nos kier pa nan ta independiente. Nos kier pa nan ta liber, nan por traha liber di preshon polítiko, liber di kualke otro preshon, liber di kualkier metemento pa nan por hasi e mihó trabou posibel, transparente posibel, independiente posibel di akuerdo ku lei. Parlamentario Herdé ta enfatisá ku esaki ta tareanan spesífiko manera konstitushon ta stipulá, pero mester ta kouteloso ku ekspreshonnan ku por daña e relashon ku Staten òf gobièrnu. E no ta su trabou pa komentá di e forma ei. E por tin su opinion públiko, personal, sorry, pero bo no por hasié den ehekushon di bo funshon. E palabrashon ta ku ta respetá e funshon i independensia di otro. Controlaria General no t'ei pa duna comentario politico, semi-politico of expresionnan cualitativo over di funcionamento di gobierno ni parlamento. Nan tarea ta defini den Constitucion y ley mescos cu tur e otro tareanan di Raad van Advies, di Corte, di Ministerio Publico ta fiha. Di Parlamento tambe ta fiha, nos mester mantene esey. Pero kiko ta loke e funshonario di Contraloria General a bisa ku a molostiá parlamentario Herdey? Contraloria General ta ta evalua bukinan, entradanan. E por bisa el a subi, el a baha, pero e no por kualifiká nan den sentido ku e presidente a bisa, entre otro, òf e miembro di di Contraloria General, si boso no a hasié, otro ta hasié pa bo. No por. Esei ta un kualifikashon polítiko. Anto ARA no ta polítiko. E úniko instansianan ku por hasi ekspreshonnan i ta hasi nan ta miembronan di parlamento. Mester perkurá pa ekspreshonnan polítiko no fragmentá e rèspèt den instansianan manera ARA. Ke men ku den nòmber di en todo kaso frakshon di avp mi ke hasi un yamada na miembronan di Kontroleria General pa no ripití loke sosodé djabièrnè i djis laga nos mantené na nos funshonnan i nos tareanan manera palabrá, manera fihá den Konstitushon i den leinan di nos pais. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.